¿Quieres sorprender con comida deliciosa a tu pareja para una noche romántica y no sabes cómo comenzar? Pues yo te acompaño. He creado un libro digital con videos paso a paso para cocinar conmigo. Una entrada deliciosa, un plato fuerte fenomenal y un postre que te va a sorprender. Estos incluyen tiempos exactos, orden ideal de preparación, emplatado, decoración y velas. Yo te acompaño en todo esto en el PDF. Y al final te dejo una sorpresa pensada para parejas. ¿Lo quieres? Es gratis hoy, así que escribe el libro aquí en los comentarios y te dejo toda la información. Esto está demasiado bueno.